Өзінің керемет дауысымен талайды таң қалдырған Димаш Құдайбергенов оқырмандарымен жақсы жаңалығымен бөлісуде. Ол Ocean Over the Time деп аталатын жаңа туындысын жазу үстінде. Бұл Қытай елінің RPG атты онлайн ойынның саундтрегі болмақ. Аталмыш ойын Аспан асты елінде өте әйгілі. Дегенмен дүниежүзінің геймерлары бұл жобаның жанкүйерлері болып келеді. Сондықтан да енді Димаштың дауысын бүкіл әлем білетін болады. Айтпақшы, Құдайбергенов 27 маусымда Бастау атты жеке шығармашылық кешін бермек. Егер сүйікті әншіңізді көремін десеңіз, Астана қаласына жол тартыңыздар.